nanu sé kangkítoka ba, kam moja lang aku kumen to na. Shopping center. Hello viewers, kumrígsudung appíngém. Good morning. Odokké ngo silo rokom lokké video sém start dung. Kapila émmílo nolum ngo mushroom bonai rak doro nolum video lutagai, mane appun punjé kumjé nolum video ajjoko dekhai biyaku émna, émpila nolum supak ajjo ajjoko punnen dubong, émpila nolum ngo video sém ajjoko modungku, sé katoka appun punnen dukubo kangkano pé betta betta pé. Odokké nolum aru dekhai biye appun oko oko lenduboji. Ara sé bugela sémpéna métuna dei. Ilu katoka appun punnenam dubo. Sé sinda ajjo ajjoko punnen dubong. Odokké sé bulu. Nolum ajjoko back camera igel dekhai biye dei. Sé odokké kangkítoka, sémpéna punna duna appun sé. Katoka sé ajjo ajjoko punnen dubong. Sé bulu botter dubong, baru sé bulu pukan dubong sé sinda. Kangkano punna dun sé kangkítoka ba, kam moja lang appun punnen to. Kangkan sé sin ajjo ajjoko lensa dubong sé. Sém baru silo puyobong. Sé appun sém baru pukan kabong, botter kabong sém. Kintu botton mature na kídém silo pupo ebot. Sé kap mature kabong, sé pukan kabong, kapila émmílo mane sé sémpé botta mílo sé kerak to mulai pukan dakbong. Odokké sé bulu aji duda, sé bulu pukan mada. Odokké sém pukan kabo tu lebat sumulai aima biye. Émpila sém silo puyobong ngolu. Ba kangkana appun sé punnen torong kap kangka. Hojai lang langkan duni appun sé. Kam moja langin. Odokké sé ajiné sém 3 din pisot do pulaiyebong. Odokké lomna lomna botta kedak baru 3 din do lomda na botta pagiye sé. Sokko sin lendung ara sokko sé sin ajjo. Sé lensango dubong dei, sé kangkítoka. Ajjo ajjoko lensango dubong. Sé sin 3 din pisot do botta pagiyebong. Sé kangkítoka appíngé. Ba kap kangkan nangai. Sé odokké ngokké second harvesting é. Ba kangkané. Packing iya, sé packaging é. Odokké sé supak sticker maluk dubong. Odokké sé gíye grocery shopping center. Sémpéna sticker maluk dané. Supak sé ready am kabong. Exactly kapé mushroom bonai dakji, odokké nolum detail video aru da lengkan biyeku, odokké nolu comment do lurangka mushroom kapé bonai doji, odokké comment do lumílo ngo lubiyeku. Ngokké channel sém soko soko anupé kala duji, odokké subscribe ko mobilangka, odokké subscribe ngokké channel sém free pé subscribe ladak, odokké murkong ém sin lagimang, odokké nolu ngom support langka, odokké nolu sin ngom support diya, odokké ar mushroom training ém sin ngolu free pé ibidung, odokké sampai mulai.